Deffrowch o'r thrymedigion deiar. Cyfodi mae'r newyno glu. Daw gwirioneddau'r bywyd newydd i chwalu niwl yr oesoedd fi. Fel sosialydd, dwi'n credu y dylai holl adnoddau'r wlad bod at wasanaeth y dynion sy'n byw yna. Y tir a'r ffactriodd a phopeth arall, popeth i gyd at wasanaeth y genedl. Dim ond am 10 mlynedd, buodd y bardd Thomas Evan Nicholas yn byw yng Nghwm Tawe, a hynny fel gweinidog yn y Glais. Ac eto, fel Nicholas y Glais, neu Nicholas y Glais i ni'n dal i nabod e. Oedd e wedi bod yn weinidog am ryw flwyddyn yn Llandeilo, cyn symud am 2 flynedd i'r Unol Daleithiau. A wedyn, ryw ddiwrnod, yn Ffair Crymych, digwyddodd i dadau gwrdd â diacon Capel Seion y Glais. A fyny, fe ddechreuwyd ar y gwaith o gael y bardd nôl i Gymru. Roedd diwygiad 1904 yn Ianterth, a'r bwrlwm crefyddol yn trawsnewid unigolion. Ond newid y drefn oedd Nicholas y Glais eisiau wneud. Anhegwch y drefn gyfalafol. Pan ni'n gweddio gweddi'r arglwydd ni'n dweud deled y deyrnas. Nid gweddio am wyddiad eglwys rhyw gangen fach fan hyn a fan draw. Gweddio am y deyrnas ddod, am i bob peth sydd yn perthyn i genedl mewn tir a chyfoeth a garian a gaddysg a iechyd a phob peth fod at wasanaeth y ddelfryd Gristionogol. Dafydd a Bet Nicholas, pentre Galar, Sir Benfro, oedd ei rieni fo. A mae gennym fo gof cynnar am y perchenog yn galw yn y cartre, y llety, i nôl yr ent. Ond dim dyma daniodd yr elyniaeth ynddo fo tuag at y drefn, yn gymaint â'r profiad gafodd o yn ysgol Hermon. Oedd yr awdurdodau addysg mor sarhaus tuag at y disgyblion a'r iaith. Mae'n esbonio mai dyna pam yr wyf wedi casáu'r holl drefn mor angerddol ar hyd fy oes. Dwi'n meddwl bod cymeriad Nicholas yn gyfuniad o gymeriad i fam a'i dad. A oedd yn ddyn meddylgar a ddyfwyn. Ond oedd mam ti Nicholas, Bet. Dwi'n gwneud llawer cryfach y chymeriad a fwy dewr. Cymuniad o'r addfwynder a'r cryfder. Cyn dyddiau'r weinidogaeth, ei swydd gyntaf o yn 12 oed oedd negesydd yn Hafern y Swan, Eglwys Wen. Ac mi o'n sôn amdano fo'i hun yn mynd ar drol o'r dafarn fyny i Grymych ac yn adrodd awdl Islwyn yn Nefoedd ar y ffordd draw, a wedyn awdl Ebenfardd, dinistyr Jerusalem ar y ffordd nôl. Mae'r tafarnwr yn cwyno i fod o'n cymryd gormod o amser, ond cyn pen dim oedd y 2 awdl hirfaith ar ei gof o, a threfn barddoni yn fwy at ei ddant o na'r drefn wleidyddol. Er i fod e wedi dysgu'r awdle hyn ar ei gof, doedd ganddo fe ddim fawr ei ddweud am y beirdd oedd mewn bri. Gweld eu gwaith nhw'n rhy aruchel, rhy hau braw, bwy giraffs fel oedd e'n ei alw fe. Ond oedd e'n gallu efelychu'r steil, ac fe enillodd e bron i 100 o gadeiriau rhwng popeth. Ac eto, nid dyma'i ganu mwyaf diffiant. Y canu uniongyrchol yw hwnnw. Canu fel i ni'n gweld mewn cyfrolau fel Salmau'r Werin, Cerddi Gwerin a Cherddi Rhyddid.
Llawer orig dawel dreiliais wedi darfod dydd a gwaith. Llawer caniad fechan genais I weriniaeth ar fy nhaith. Cennais nid am gadair dderw, nid am air ag arian byd. Cennais nid mwyn yr elw, gerddi gwerin, dyna I gyd. Mae gwrthryfel yn fy mynwes, a chwyldroad yn fy ngwaed. Rhaid i'm hawen gan I hanes y trieiniaid sydd dan draed. Eled eraill I wneud deddfau, gwyd y gwan, o laid y byd. Cana finnau yn y brwydrau, gerddi gwerin, dyna I gyd. Mae pregethwyr ag offeiriaid yn fy namnion ddistaw bach. Pwnc y brodyr yw cael enaid oddi wrth bechod byd yn iach. Hawliau corff bwysleisia finnau, hawliau gweithwyr i'r holl fyd. Canaf o dan reg defodau, gerddi gwerin, dyna I gyd. Mae Nicholas yn sôn am y bwysigrwydd bod yn syml mewn barddoniaeth fel bod y dyn cyffredin yn gallu deall beth sydd gyda chi I ddweud. Peth sydd yn dod trwyddo ydy'r herio cyson yma, lle mae yna rhaid I ni gael edmygedd tuag ato fe, bod e mor gyson yn ei negeseuon, ond bod e hefyd mor glir, ac mae e beth yw e, fel mae ei gyffes yn dweud, mae bardd y werin ydy e. Dwi'n cymio gofyn I Nicholas beth oedd ei gyfri am ei hiodledd o flaen cynulleidfa. A'r ateb ges I oedd wel, os yn rhywbeth rydych chi werth I ddweud, fe ddaw'r geiriau. Ti'n gweld mae'r cyfrolau yma fel rhyw fath o fanifesto. Maen nhw'n gweld golau dydd yn yr amser mae e'n dod yn aelod o'r blaid lafur annibynnol, yr ILP, ac yn dod yn ffrindiau mynwesol a'r aelod seneddol Cir Hardy. Ie, a dyma'r cyfnod pan, ar ben bod yn weinidog, oedd o hefyd yn llunio'r golofn Gymraeg i'r papur radical. Meddylia, y myth y pioneer. Ond mae'r 10 mlynedd yn y cwm ar fi'n dod I ben, a'r cam nesaf I Nicholas yw symud yn ôl i'r wlad. Doedd pethau ddim yn rhwydd ar tŷ Nicholas pan ddath y rhyfel byd cynta. Roedd e'n heddychwr ac yn wrthwynebydd cydwybodol. Ac yn 1914, dyma symud I weinidogaethu yn Llanddewi Brefi a Llangybi yn Shir Aberteifi. Oedd na dipyn o ymateb chwyrn yn ei erbyn e am fod e'n pregethu yn erbyn y rhyfel. Yn sicr oedd hynny yn arwain at gwrthdrawiad gyda nifer o flaenwyr ac yn y blaen ac aelodau amlwg o fewn y capeli. Roedd ei ysgrifennu fe'n corddi y rhai oedd yn cefnogi'r rhyfel, ac ambell I bapur newydd a chylchgrawn yn gwrthod cyhoeddi waith a'i lythyron e. Roedd ei gerddi heddwchen gwbl ddiflewyn ar dafod, ac yn ymwrthod yn llwyr â phob syniad arwrol ramantus o ryfela. Roedd tŷ I Nicholas yn sosialydd ag yn heddychwr, a doedd y cyfuniad yna ddim wastad yn mynd law yn llaw. Yn 1918, pan oedd yn ymgeisydd seneddol dros y blaid lafur annibynnol yn Aberdâr, mi ofynnodd rhywun yn y gynulleidfa iddo fo a fydde fo'n fodlon ysgwyd llaw efo Almaenwr. Ar atab roth Nicholas y Glais,
pan lai. A mae siŵr nad oedd yr ateb yna wedi plesio pawb. Roedd ei heddychiaeth o aidd yn garwch o, yn rhy radical o lawer i rai. Mewn sawl digwyddiad, mae sôn amdano fe'n cael ei erlyn a'i fygwth yn gorfforol, i gar yn cael ei losgi ac yn y blaen. Fe gollodd yr etholiad yna dros dim amheuaeth. Ond wrth i'r amser yna, y 2 flynedd nesaf ddod yn ei flaen, oedd e'n teimlo bod y blaid lafur ddim yn mynd i weithredu yr egwyddorion sosialoedd oedd mor bwysig iddo fe. Dim fe oedd yr unig radical yn y teulu. Oedd mynad ci yn heddychwyr cadarn, a hefyd yn gefnogwr yr ILP. Yn ystod y rhyfel gyntaf, oedd Nicholas yn gynrychiolydd i'r No Conscription Fellowship yn Sir Aberteifi, a brawd i mamgu, Ben Jones o Abercych, oedd yn cynrychiolydd dros Sir Fibro. Wrth gwrs, i bob pwrpas, proffwyd oedd Nicholas y Glais a'i heddychiaeth, achos fe ddath pobl maes o law i weld fod ei ddarlun e o ryfel yn go agos ati. Ond, erbyn hyn, oedd e'n teimlo bod rhaid iddo adael y weinidogaeth, ac fe newidiodd ei gyfeiriad yn llwyr a mynd yn ddeintydd. Gan bod y gwaith oeddwn ni wedi wneud yn anareithiaeth felly ar hyd y blynyddoedd, dwi eisiau gwneud i ffwrdd ar slums a adeiladu tai rhad i weithwyr wrth felly. Wel, o'n i'n gwneud yr un gwaith mewn ystyr wrth dynnu danedd drwg a gafiach o geged union a rhoi danedd gwell yn ei lle nhw. Does na ddim un gwrthdaro o gwbl rhwng y gwaith dwi'n wneud fel dentydd yn syniadau gwleidyddol i ar byd newydd dwi'n reddwydio amdano. Ac mae'n disgrifio ei hun yn mynd i ddeintyddau ar ddisadwn a wedyn yn mynd i drin uneidiau'r saint ar ôl trin 'u danedd nhw.